Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi guys dengan channel saya Oki Setiawan. Kali ini saya baru kedatangan paket guys. Kemarin saya habis beli di online. Saya dapat paketan real guys. Ini dia paketannya. Dan gimana isi dalamannya? Kita langsung buka saja ya guys ya. Oke, ini adalah paketan saya guys yang baru datang, Saltis CW6000. Kita langsung buka guys. Cuma ada ini dan sini kosong. Saltis CW6000 dan ini keterangannya. Oke guys, dari dusnya sih sangat mewah sekali ya guys ya. Gimana isi dalamannya? Kita buka aja guys. Oke, di sini pertama-tama kita dapat buku manual ya guys ya. Ini buku manualnya. Kita singkirin dulu ya guys ya. Dan yang kedua kita dapat bonusan. Ini dia guys. Kita dapat bonusan lur. Lumayan lah buat casting besok guys. Oke, kita singkirkan dulu. Dan yang ketiga kita dapat power handle-nya guys. Ini dia power handle. Mantap guys. Dan ini sangat smooth sekali guys. Oke. Dan yang terakhir kita dapat ini reelnya guys. Sini dia udah pakai ini kantongnya dan ini penampakannya guys. Mantap sekali guys. Saltis CW6000. Ini ada tulisan Saltis CW6000 made in Japan guys. Dan sini di depannya udah ada tulisannya tuh. Kelihatan nggak? Carbon drag. Ini ada tulisannya juga 5.0.1. Ini udah mantap sekali guys. Udah pakai carbon drag. Dan kita pasang ya power handle-nya. Oke. Dan ini guys, Saltis CW6000 sudah power handle. Sekilas sih mirip sama itu ya guys, reel Shimano Stella yang harganya itu juta-jutaan. Kalau beli ini mah, kalau beli itu kurang dana guys. Yang jelas ini mantap ya. Sini ada tulisannya CW6000. Di sini ada tulisannya CW6000. Sini ada tulisannya juga guys. 9+1 ball bearing. Oke.
Untuk kapasitas lengnya ini kalau pakai PE 4 itu muat 370, kalau PE 4.5 itu muat 330, kalau pakai PE 5 itu masuk 250 guys. Ini tulisannya. Oke, jelas. Dan gimana dragnya ini? Kita dengerin guys. Ini mantap sekali ya guys. Dan ini sangat smooth sekali ya guys, tanpa dipegang juga udah jalan sendiri. Mantap guys. Niatnya saya akan pakai buat jigging besok guys. Kalau casting bisa, tapi kayaknya kegedean kayaknya loh guys. Kalau pakai yang cewek 6000 itu masuknya, yang pakai cewek 4000 kayaknya masuk guys. Kalau casting itu enak pakai relay nih guys. Di sini pegangannya itu udah pakai bearing kayaknya loh. Smooth sekali guys. Oke, kita lihat isi dalaman dragnya. Itu seperti ini guys dalamannya. Di sini udah pakai itu plastik, apa namanya itu, seal ya. Di sini udah mantap sekali guys. Ini dalamannya. Oke, kita pasang lagi ya guys. Ini kalau nggak salah isi karbon dragnya itu ada 3 kayaknya guys, isi dalamannya ini. Lumayan lah, dengan harga segini kita bisa dapat reel semewah ini. Ini tutupnya guys. Oke, kita tutup lagi ya guys. Oke, mantap sekali guys. Mewah dengan perpaduan gold dan hitam, dan ini sangat smooth, mantap lah guys. Oke, kita singkirkan dulu. Oh iya guys, kita juga dapat ini, ada baut dan seal buat di sebelah sini guys, buat di pegangannya, buat dipakai sebelah sini. Dan ini sealnya buat dipakai di dalam sini guys. Oke, mungkin itu aja yang bisa saya review. Dan bagi Anda yang belum subscribe dulu ya guys, di bawah sini guys. Oke, sekian dulu dari saya. Nantikan video-video saya selanjutnya ya guys. Saya ingatkan sekali lagi, bagi Anda yang belum subscribe, tolong subscribe ya guys, karena dengan Anda subscribe sangat membantu sekali buat saya untuk membuat video-video lagi tentang reel, tentang
spot-spot untuk kita mancing. Oke, sampai jumpa lagi di lain kesempatan, dan nantikan video-video saya selanjutnya. Oke, terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.